Kamu lahir ke dunia tanpa membawa apa-apa, selain tangis pertama yang justru disambut tawa orang-orang di sekelilingmu. Saat itu hidup terasa sederhana, hangat pelukan, detak jantung ibu, dan cahaya pagi yang menyelinap dari jendela. Kamu belajar berjalan, jatuh, lalu bangkit lagi tanpa takut dihakimi. Setiap sudut rumah adalah petualangan, setiap benda asing adalah keajaiban. Duniaku hanya selebar halaman rumah, tapi rasanya seluas semesta. Ada kupu-kupu yang mengepakkan sayap dan pertanyaan-pertanyaan kecil yang belum butuh jawaban. Itulah masa ketika kebahagiaan diukur dari es lilin di sore hari dan dongeng sebelum tidur. Kamu belum tahu bahwa waktu sedang berjalan sangat cepat. Lalu kamu tumbuh. Cermin mulai bicara tentang siapa dirimu dan tiba-tiba pendapat orang lain terasa begitu penting. Sekolah, sahabat, cinta pertama, semuanya datang seperti badai yang indah. Kamu mulai bermimpi setinggi langit, ingin jadi seseorang yang hebat, ingin mengubah dunia. Malam-malam diisi musik keras dan buku catatan penuh rahasia. Ada hati yang patah untuk pertama kalinya, tapi juga tawa yang meledak tanpa sebab. Kamu memberontak, mencari jati diri, mempertanyakan segalanya, seolah seluruh dunia harus mendengar suaramu. Kamu belum tahu bahwa menjadi dewasa adalah tentang merelakan sebagian dari mimpi-mimpi itu. Kemudian kamu bertemu seseorang, tatapan yang membuat jantungmu berdebar. Tiba-tiba kamu berani berjanji tentang selamanya. Di kafe kecil atau di bawah hujan, cinta mengajarimu. Hidup tidak lagi hanya tentang dirimu sendiri. Ada tangan yang harus kau genggam, ada hati yang harus kau jaga. Bersamaan dengan itu, karier mulai memanggil. Kamu mengejar gaji, posisi, pengakuan. Lelah tetapi bangga. Patah hati lagi mungkin, atau justru menemukan tambatan yang tepat. Kamu mulai paham, hidup adalah rangkaian pilihan. Antara bertahan atau melepaskan, antara logika atau perasaan. Setiap ya yang kau ucapkan berarti tidak untuk 1000 kemungkinan lain. Dan tanpa sadar, tanggung jawab mulai menumpuk di pundakmu. Pagi-pagimu kini dimulai dengan alarm, bukan lagi oleh semangat. Ada cicilan yang menunggu, ada anak kecil yang memanggilmu ayah atau ibu. Kamu adalah pahlawan tanpa jubah bagi mereka. Kamu bekerja, bahkan saat tubuh menjerit. Mimpi-mimpi masa muda, kamu simpan rapat di laci paling bawah mungkin untuk nanti. Orang tua mulai menua. Kamu melihat uban di kepala mereka dan tiba-tiba kau sadar waktu tidak pernah berpihak. Di tengah hiruk-pikuk itu, kadang kamu berhenti sejenak di tengah malam, menatap langit-langit dan bertanya, apa ini hidup yang dulu aku impikan? Tapi pagi datang lagi dan kamu berjalan lagi. Karena cinta kepada keluarga, pasangan, sahabat memberimu alasan untuk terus bertahan. Hidup bagaimanapun juga tentang kehilangan. Kepergian ayah atau ibu untuk selamanya. Sebuah kursi kosong di meja makan yang dulu penuh tawa, tangis yang tak terbendung di pemakaman, dan kesedihan yang datang seperti gelombang diam-diam. Kamu belajar bahwa duka adalah harga yang harus dibayar karena pernah mencinta. Di titik ini, kamu mulai merelakan, bukan hanya kehilangan orang, tetapi juga versi dirimu yang dulu. Kamu memaafkan dirimu yang gagal, kamu menerima bahwa tidak semua mimpi harus terwujud. Hidup melambat. Kamu lebih sering melihat ke belakang daripada ke depan. Tawa masih ada, tapi warnanya kini lebih dalam, penuh makna. Kamu mulai mengerti bahwa kebahagiaan sederhana seperti secangkir teh hangat dan obrolan ringan adalah kemewahan yang sesungguhnya. Akhirnya, rambutmu memutih. Langkahmu tak lagi cepat. Kamu duduk di beranda menyaksikan cucu-cucu berlarian. Suara mereka adalah gema masa kecilmu sendiri. Hidup yang dulu terasa begitu panjang, kini tampak seperti kilatan cahaya. Tapi kamu tersenyum. Kamu sadar, nilai hidup bukan dari berapa banyak yang sudah kamu kumpulkan, tapi dari berapa banyak hati yang sudah kau sentuh. Warisan terbesarmu bukan harta, melainkan kenangan. Pelukan yang dulu kau berikan, nasihat di kala sulit, dan cinta tanpa syarat. Di ujung hari, saat matahari perlahan tenggelam, kamu berbisik pada semesta. Terima kasih untuk setiap sakit dan bahagia. Aku sudah menjalani hidupku dengan sepenuh hati. Sebab kehidupan pada akhirnya bukan tentang berapa lama kita bernapas, melainkan tentang momen-momen yang membuat kita merasa benar-benar hidup.